Mangkana jhâ' sampè' akanca, jangan sampai berteman dengan orang yang sudah tidak ada getaran lagi hatinya dengan Allah dan Rasul-Nya. Bilâ ampon tadâ' getaran neng è atèna dâ' ka Allah, dâ' ka Rasulullah, dâ' ka wali-walina Allah, tadâ' getaran è atèna. Jhâ' kaghâbây kanca akrab, ghâbây kanca biyasa. Hormat tetep dihormat-hormat biyasa. Teman tetep teman biasa. Jangan dijadikan teman akrab. Kecuali yang sudah memang, kecuali dengan orang yang sudah ada getaran hatinya bila disebut nama Allah, Muhammad Rasulullah, atau wali-walinya Allah. Karena para wali-wali ini pendorong untuk menguatkan kecintaan, bagus hubungan dâ' ka Allah.